Mwatsuka bwanji amalawi nonse konse kumene muli munyengo ino yowawisa, munyengo imene zochitika zake pena ukakhala siukumazimvesa, pena ukakhala kuganizira nkuzifusa kunena kuti kodi cholinga chenicheni chinali chani, nanga mmene apanga zimenezi apindula chani, ndipo amalawi ambiri mpaka pano sakumvesa. Kodi mwamva kuti wina wathamangisidwa kumaliro? This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Kangalika ndikulira imfa ya vice president, anthu akukangalika kukambirana kuti kodi vice president timsankha achoke kuti, timsankha ndani, ndizomvesa chisoni. Ndikuyankhula pano binoculars yanga ikundiuza kuti anthu asonkhana ku state house, ali pa meeting kukambirana, akuti ali pa chiopsezo, sakudziwa kunena kuti kodi ngati angapite kumaliroku kukagwa za mtundu wanji. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM. Ndiposo pamene inagwera ndegepo inagwera pa chibooster cha selofoni ya Airtel ndi TNM. Pa Airtel TNM mbo pali mulonda amene amagalira chibooster chofa, pali mabatiri ndi mawaya ena amagetsi amene anthu amakonda kuba, ndipo ndege itagwa wa Airtel ndi TNM adayimba foni ku maofisi kwawo kuti londa wathu waona ndege pamene yagwera nthawi yomweyo. Airtel adayimba foni, kuimbira foni kuboma kuti ndege ija yagwera pafupi ndi booster, sikutali londa wayiona ndipo ndege pafupi. Aboma anauza Airtel ndi TNM musankhule ndipo muuze kuti asapiteko. Zonse chamata kufufuza kutani lidala amadziwo mene pali ndege, kanthawi kameneko nkamene Chilima wafa ndi anthuwo. Chifukwa manena kuti malaini amafoni akugwira ntchito, ukamayimba ikuyitana komanso signal ikupezeka amafoni, koma ina apa foni imodzi kusowa, foni imodzi kusowa, idasowa bwanji? Mafoni amalemuwa ali kuti ndege sidapse. Kodi Chilima atagwa adayimba foni kuti tidziwe kuti adali moyo kapena ayi? Nkhani ibisidwa koma tsogolomo izaululika muboma lina kuti mameseji adalemba Chilima ndi awa, ndege itagwa, adayimba foni kuti akazi wanga ndege itagwa. Koma zukhanga ndikuti patali mablockage ambiri amene achitika pamenepa kuti ngoziyo ichitike ndithu ikhale kuti anthu afa. Fazi kudabwitsa ukatenga maliro achipatala sadapitepo angoti tapeza maso ambonyamula. Utenga wopita kuchipani cha UTM komanso akubanja kumama wakuno, musalole maliro ambale wathu Klaus Chilima kuti aikidwe tsiku limene aboma alikhazikisa, mpakana titadziwa chimene chamupha Klaus Chilima. Ndipo akubanja pakufunika ndithu ngati paso wethandizo amalawi tonse tiye tathandiza akubanja
kumanja. Iyi ndi nthawi tsopano yofuna kumugwira munthu amene wapanga zimenezi. Ngati kuli kusonkha anthu onse ali m'mayiko akunja, tiyeni abale anga tisonkhe limodzi kuti mpakana anthu apangidwe hayala, kaya achoka ku South Africa, kaya achoka ku Cuba, abwere azachite postmortem. IUTM mukuyenera kuyendesa mwambo musasireso anthu amene apanga chipongwewa. Undi utenga wapadera, musalole akubanja, musalole IUTM kuti maliro achilima ayikidwe. Poka malirowa apangidwe postmortem, Amalawi tidziwe chona chenicheni chimene chamupha Klaus Chilima. Ife kuno lero bola niko pang'ono choncho tambo panga recovering pang'ono choncho basi zina zilizi yankula kumatsogoloko after maliro amani ndo zimene zikudabwitsazi kuti ngozi yachitika, ndege yagwa, ndi apeza ndegeja yokuti anthu afapo. Ndiye choyambirira kuchita nkupanga chionena kuti anyamule maliro anthu amene avulalacha. Kodi mesa amayenekera kumafufuza ndege pamodzi ndi achipatala kuti akapeza achipatala agwire ntchito yawo. Ndi achipatala alipatse ripoti osati achoka kumene kuja apita kumochale achipatala asadaunike, chifukwa amayenekera kuwaunika adakali fresh. Ndikapena mafuna ume mkwena machedwetsa kuti ali pakuti. Nkhani iyi ndiyopsa, ndiyodabwitsa imene yachitikira. Anyamula asilikali ulendo kumochale, achipatala osapezekapo, achipatala osagwirapo ntchito yawo. Achipatala amayenekera kuyambira ntchito yawo pamalopo wina asadagwire. Ndeti kuti maliro sakuyenereka kuyikidwa. Ino IUTM mumve izi, maliro sakuyenereka kuyikidwa. Amalawi tonse posawerengera kuti ndo UDF wa DPP wa chani, tikhale tili pambuyo panu inu IUTM, tikhale kumbuyo kwanu inu akubanja kwa Chilima. Maliro awa aezedwe Amalawi, komanso inu eni mtembo mudziwe kuti champambale watu ndi chani. Kuti agwa ndi chiyani, afa ndi chiyani, ndege agwa inde, koma pakufa pafa ndi chiyani. Chifukwa suti ndege agwa ndi anthu afa iyayi. Ngati chili chiwembu chitodzika pamene pakuti uyu wafa ndi ngozi, uyu achiromaliza champhwanya chakuti chihamala kapena chakuti kapena anamfinya pakuti anamudina kuti afe. Chifukwa ndege ya ataki pamakhala munthu mmodzi amene akufunayo. Kawiri munthu amene chasafa ndi ngozi imene ijayi amachiromaliza. Samora Machel ku Mozambique ndege itagwetsedwa sadafe, panafa mabodyguard, koma iyeyo ndi anthu ena sadafe. Samora Machel alaiti kugwira ndi kupha ndi hamala. Amalawi mwangofuna kukukumbusani komanso kukubwerezerani kunena kuti anthu amene anali behind pa imfa ya Achilima ndi awa: ame komanda a Valentino Phiri akudziwapo kanthu, a Lazarus Chakwera ndiye mwini wake filimu chifukwa chofuna kukhalanso president, kuti achite rani kawiri chifukwa chosafuna kuvomereza za mgwirizano umene anapanga.
a ex-commander a Vincent Nundwe, he's involved. A Moses Kunkuyu, he's involved. A Elson Hoankaka, he is involved. A Richard Chimwendo Banda, he is involved. A Helen Kandawire, he is involved. A Colin Zamba, she is involved. A Mai Gotani Hara, she is involved. A Kenis Karengoma is involved. And Amenewa, a Malawi, a Kwenereka Kuyanka, Zaifa ya Achirima, Asati Pusise, Ndikuti, zikafika pa Japani na kuti tuzafika pa Nthongomera. Chipulika, ndechikapulika, wina tu atawa, ndamfakale, kunena kuti, amene ali mtsogoleri wa dzikoyo, akupanga maprogramu, oti atawe ndi akazake. This is Comrade Tanywa, on Limpopo FM. Kumasiyamba ukunena kuti uzimaliza. Kumasiyamba ukunena kuti uzimaliza. Muli bwanji Aniki Chakwera, kodi zimene zimachitika anthu aja munali nawo aja anali ndani? This is Comrade Tanywa, Aniki Chakwera, munanyamula anthu kuye ulendo nawo wopita nawo kumaloko. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM. Tikuti ziphulika. Amalawi malo molira maliro aboma alika pikiri kutero kunatuluka maina awiri onena kuti kodi maina awawa tiyerekeze ndani akhale vice president. Kunatuluka zina la Kondwani Nankhumwa komanso kunatuluka zina la Shepard Buchiri. Nde malinga ndi mavoti akuchipani cha ku MCP zikusonyeza zonena kuti onsewo avotera a Shepard Buchiri kunena kuti ndi amene akhale vice president. Ngati kuli kusintha kwa zinthu zizitha kusintha chifukwa mkatikatimo enanso akufuna udindo. This is Comrade Tanywa. ngati panali mgwirizano udindo wa vice president yu unayenereka kuchoka ku UTM uko, koma chifukwa chonena kuti mgwirizano umene unalipo uja unali wa anthu awiri, si unali wa chipani. Nchifukwa chake pano akupanga ma decision aokha. Muli bwanji amayi Kousi amene mwathamangisidwa kumaliro? Muli bwanji amayi Gotani Hala amene mwathamangisidwa kumaliro? This is Comrade Tanywa, Limpopo FM. Ndeti kuti UTM mukuyenereka kugwirana manja muyendere limodzi. Ngakhale mkatikatimu ndinakuwuzani kuti pali anthu ena mkatikatimu mu UTM mu amadziwa kuti chikuchitika ndi chani. Comrade Tanywa, chigawo cha kumamawa. Ndizomvesa chisoni ndikuti ndizomvesa chisoni anthu ena amaziwa zonena kuti kuchitika zakuti kuchokera ku UTM uko, koma anangokhala pay off osafuna kuyankhula. Ndizomvesa chisoni, komanso ndizomvesa chisoni kunena kuti wina wamwalira pa ngoziyo akuziwa chimene chikufuna kuchitika. Zomvesa chisoni ndalama Amalawi ndizomvesa chisoni kunena kuti Mai Kalista Mutharika akuziwapo kanthu pa zimene zachitikazi, komanso injiniya amene
anali mu ndege imeneyi amadziwa china chilichonse, ndipo bodyguard wa malemu amadziwa china chilichonse chimene chikufuna kuchitika. Michael Usi amadziwa ndipo akudziwa kuti kodi chikuchitika ndi chani, nchifukwa athamangisidwa kumaliro. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Anthu amene waku UTM wa mutagwira amene wandikuapana, mmozi amene ali moyo, mmozi ali moyo anena makhalidwe oyipa mdziko lathu sitikuafuna. Mawu amene anasiya Malemu Chilima akuti osaopa, dziko ndi lathu, palibe kuopsezedwa. Amalawi, mawu amenewa tagwirise, pasapezeke wina woti opseza, pasapezeke wina woti sakasaka. Dziko ndi lathu, dziko ndi latonse, dziko sila munthu mmodzi, dziko sila Malawi Congress Party, dziko ndi la wina aliyense amene akukhala mdzikomo. Mzimu wa Malemu Klaus Chilima ukause mumtendere, chifukwa choti sila mawu achilimbikiso, osaopa, osagonja, tiyende chitsogolo Malawi. Tikufuna postmortem ya Malemu Achilima ichitike, ndipo akubanja komanso inu akuchipani ku UTM musalole maliro kuyikidwa. Mike Aliati amalemu asana nyamuke kupita ku South Korea, pali munthu amene anakuimbira ni telefoni kuti mwauze a Klaus Chilima. Mumakumbukira mawu amenewo? Kapena mukwakumbukira mawu amenewo? Kapena Limpopo ikukumbusheni mawu amenewo? Amaika Aliati munaimbiridwa telefoni ndi munthu wina akukuuzani kunena kuti akweni muuzeni Vice President asapite ku South Korea. Muuzeni Vice President asapite ku South Korea. Chilipo chimene chingathe kuchitika, koma munanyalanyaza, mmaona ngati mwina munthuyo pokuimbirani akufuna ndalama kwa inu. Vuto limene lili ndi andale ochuluka angakhale akuchipani zotsutsa, mukamayimbiridwa mafoni mmaona ngati anthu akufuna akupempheni ndalama. Ichi tufuna tiyankhule pa Limpopo FM. Mukamayimbiridwa mafoni kuti muuzidwe zochita mmaona ngati anthu akufuna kukupemphani ndalama. Kochepa kamene anthu amene amakuimbira ndi matelefoni amakapeza, amayamika, koma amafuna kuthandizeni. Mukamayenda muyende mosamala, mukamapanga chakuti mupange chosamala. Chifukwa chonyalanyaza tizatha kuluza miyoyo ya anthu ambirimbiri mu dziko la Malawi, koma ofuna kutipulumutsa alipo. Koma chifukwa chonyalanyaza, chifukwa chomati who is this one, who is this person, chimenecho Mike Aliati mukana utenga umene anakuuzani munthu ameneyo inuyo mukumudziwa. Ifetu internet yathu ndimene imatuonesa a Limpopo FM wakuti amayankhula ndi wakuti izi, akuti ayankhula ndi zakuti izi, ndiye wasamafunsa kuti wazipeza kuti.
ndinakuwuzani kunena kuti ku State House apolisi onse amene amakhala ku State House anachosedwa. Izi zinachitika pa zifukwa zimenezo ali Mphopo FM tazipeza. Apolisi aja tinanena kuti achosedwa kumene kuja chifukwa chokayikiridwa kuti ndi amene amatenga ma information kumapasa ali Mphopo FM, kumampasa Boni Kalindo, kumapasa Abagiri TV. Koma choona chenicheni tsiku limene amachosalija amayolamu akudziwa, ndi mboni pasi pa mtimapo akudziwa, ndipo akuziguguda mu mtima kunena kuti kodi Mphopo FM iyi zikukhala bwanji kodi. Anthu amenewa kuchosedwa kwawo kwa siku limene lija amachosedwa linali tsiku limene kumabwera amusadi kuti azasayinire contract imene apanga yothana ndi Klaus Chilima. Ndipo sanafune kuti apolisi aja akhalepo chifukwa ndi amene amakayikiridwa. N'chifukwa chake anayitana asilikali kuti abwere kumene kuja. Ndipo asilikali amene ali ku State House, they can agree with me, kunabwera kumene kuma Israelisti 13, ndipo anakumana ndi President Chakwera, ndi kumene amakasayinirana mgwirizano. Ndipo mgwirizano wawo woyamba unaliona kuti athane ndi Chilima, mgwirizano wawo wachiwiri athane ndi Peter Mutharika, mgwirizano wawo athane ndi Boni Kalindo, mgwirizano wawo athane ndi Timothy Mtambo. N'chifukwa chake anthuwa atamaliza kuchosa moyo wa President Vice President Chilima, anthuwa akusungidwa ku Zambia. Ino amalawi amene mmazisatira zinthu nkhani, mupeza kuti dziko la Zambia ndi dziko la Malawi ndi maiko awiri ku Africa amene anachita saini kuvomera kuichita voti Israeli. N'chifukwa chake asilikaliwo apeza mpata kukabisala ku Zambia, sangapita ku Tanzania. Chifukwa chonoti mayi wa ku Tanzania uja sali nawo mugulu limenelo. Tikunena pano mamusadiwo akadali ku Zambia. Mphopo ndi Comrade Ntanywa. Ndipo ngati titafa chifukwa cha mbendera imeneyi, sitikukuopani, sitifowoka. Ndife Amalawi, anatilanga ndi Mulungu, mbendera yathu ndi imeneyi. Ambuye akudalitseni nonse. Kumalawi kusintha, musaope, musakayike. Ndipo Amalawi with Mphopo FM musakayike, kumalawi kusintha, zobisika zonse ziululika, woipayo aoneka. Ndikuti ali pa maplani othawa posachedwa pompa, mumva kuti akutuluka mdziko muno. Matelefoni onse amene anatengedwa pa nthawi ya ngozi akupezeka mu mzinda uja wa Lilongwe. Tikayang'ana pa intaneti tikatenga nambala ya Klaus Chilima, tikatenga manambala anthu enawo, tikupeza ma intaneti awo. Tikayang'ana tikupeza mafoniwa ali mu Lilongwe. Tikusakasaka kuti tipeze kodi akupezeka pa nyumba ya ndani. Ngati aitaye mchimbuzi tikuuzaniseni kuti yatayidwa foniyo. Ndipo chikwama cha ndalama chimene chimayenda ndi Klaus Chilima anachitenga ndi Dala Kadula. This is Mphopo FM. Omalisa Mphopo
FM ndi Comrade Ntanyiwa ndikuti a Airtel komanso a TNM auzidwa kunena kuti asachite search mafoni amene asowa ndipo pasapezeke wina aliyense aopsezedwa ndi kuuzidwa zonoti chilipo chiti chaonekere asogolera amene atalimbikise kusakasaka kumene kuli zinthu zimene zasowa monga mafoni a azimalemu amene atisiyawa. Ndikateranso pali mphopho ndichoke ndikuti kodi mgwirizano umene munagwirizanawu mwausatira nanga mgwirizano umenewu amalawi ambiri akuti nawo bwanji. Mphopho FM leo baleo utakukhalamo zikali malayi muno ziliponso zingapo ndiye inu ndife tilumikizana ndiye zapanga chiganizo chonena kuti kodi ngati tikapanga mgwirizano tipange mgwirizano ndi ndani ndipo mu mgwirizanomo tizikagwirizanamo kupanga mgwirizano nkosavuta koma kugwirizana mu mgwirizanomo ndiye nkhani. tagwirizanamo mu mgwirizanomo amalawi mu mgwirizanomo tagwirizanamo. Mayi oyo ipa ntima wina ndamene amalawi sikulina tizakhala pano muzanena kuti amaibanda nanena zoona zikulija aliphula pamoto anyamataja chito akuta maibanda kumene kumuliko mukumva bwanji mu mtima mwanomu. chifukwa choti malamulo wa dziko lino amalola Mwamumva ngati munthu wakhala purezidenti uli ndi mwayi woti ukhoza kupitiriza kukakamira ngalawa zaka zina zisanu. Wacha malamulo amenewo chimene chamupha chilima ndi chimenechi. ine ndavomera Mwamumva kuti Malawi Congress Party akakumana pa August pano nkuvomereza kuti dzina langa likakhalenso pa ballot ine nchayi mgwirizano cha iwala
Mukirana munapanjo mwari. Ndikatero nse pari Mpopo FM ndifumukepo tikumane mzigawo zina ambuya kudaliseni amalawi tonse tiye tipite tikalire nawo banja la Chilima komanso mawanja ena onse amene atisiya mizimu ya anthu onse ikause mumtendere. Unalizizano wasikaminaye ndiye pakuchizaenda sabanile mfano kumbukani kumene mwachokera yambireni kamatipate mukangolete pachipanda asunu wa mnalihani yemuti usesoni ili pano kufesera ajetuchitima kachera kukuya Nengasona MCP yakalikulepera kuyambira mifenda mu 1996 ati yapesa kupata chifukwa cha kuita watosala umona mangiro zisipani naye umanso thengo labaderadera kwakusasalo usiye kukhulupirira munthu chifukwa lamisira unayamba ndipita mchalika mu 20